Ładne pomniki, prawda? Stare. A tu żona. Tak, pozwolę, to jest człowiek na Ukrainie. Там и лепше было в Москве, а не в Львове, чем в Киеве. На роботу проводить щось. Зразу мене гляну, бо я по-русски був петровський. Ну так. Так. Це якийсь епіскоп, напевно. Думаєш, що робить? Розумієш? Шпарень. Ну, що раді, так. Субтитры создавал DimaTorzok
Po-pierwsze, z pierwszej światowej wojny, rozumiesz? I żona. Takie ładne pieśni pisał i śpiewaje do сегодняшнего дня. Krzyżów. Te same wojno, wojno pierwsze chciały napaść na Niemców.
to jest. Can't even read it. Maria Kuparu. Rozylowicz. Карпинский ля. Бай. Может, ты с фотографией подводишь? Фотографию.